Wi, bonzour bann kamarad ki pe ekout mwa. Ala, la isi nou enn debarkader ki nou fer enn bann demann pou met enn poubel isi, ki sa zame pe fer isi sa travay la. Pourtan, li frekante par bann piblik, par bann touris, par bann peser, par bann lafami, bann vilazwa. Nou laplaz bien malang, bien an dezord, tou salte, tou plastik, tou dese al dan lamer. Noumem dan ramase, nou bizin ramase avan nou al lapes, nou bizin ramas salte. Me mo trouve enn zafer li pa bon. Pourtan nou ena enn fish standing isi ki existe, se pa depi konbien bann lane avan. Me bon, get konbien dimoun vinn frekant sa laplaz la. Toulezour sa fonksionn koumsa isi. Mo ti a kontan, kouma dir, gouvernman pran enn desizion ki met enn poubel, ki bann la ramas sa bann salte la. E si zot pa pou ramas salte la, nou la pou balie, pou ramas li dan poubel la. Bann la devid poubel la ale, kamion vinn vire isi, ramas salte partou, bann apartman, li vinn vire isi. Ti a kontan bann la ramas zot salte, zot ale, nou ramas sa salte la pou zot, met enn poubel pou nou, pou bann peser, nou kapav gard nou laplaz prop, nou lanvironnman prop. Vwala, mersi tou.